প্রতিটি 250 গ্রাম প্যাকেটের সাথে একটি চামচ ফ্রি। লংতরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। Khulumkha, ang Shilpa Debbarma, norok jotono no lamsogo chini tabuksak jorani Kokborok koktwmao. Poilano phaidi nailaiano tinini koktwma bokhrokrok. Headlines is sponsored by Ply Story. পরবর্তী কলার আপনিও হতে পারেন। Huijak koktwmani bisingtwi pha salhoro Belonia 4 number bridge amchaini Tomal Malikni nogo manjakha khorokba Bangladeshi. Abo hai kheno bijra baniya khlainai Tomal Mallikni nogo manjakha 15 carton ri, 20 carton Navaratna oil tei Himalaya oil. Deputation rwna thangmani jorao BDO no office o manya wngwi police ni bwskango no block office ni duglam tala khaprewi rikha Tipra Mothani adongrok. Abo bai block tangnok bisingo chopjagwi tongnani nangkha block ni joto staff rok. Koktwma Chasal Tiboro Jirania bwkhasteni Belbari block ni patimung. Horsani horono kaisa amchaini khungnwi nukhungo dakait bujakmani patimung. Silai tei dakubuk phunugwi butharwi khibinani damrung rwui nukhung khungnwini twlangwi thangkha cash rang tei rangchakni manwi khunwirok. Nungjaknai twi kahamni sanmungo Chasal phungo Udaipur Omorpur lahar kasu laikha Udaipur Jaigoria amchaini bwrwirok. Lahar kasujakmani koktwma mankheno amchaio thangwi sogwikha Udaipur Radhakishorpur thanani police. Achomsa sak hamya wngwi pha salo thwikha Bengaluru ni kaisa private company o job khlaiwi tongnai Tripura hasteni khoroksa Tiprasa, mung Bhagyajoi Tripura, tongthai Kolaini Nalichhora amchaio. Bengaluru Tiprasa Mothani chubachu bai Chasalo haste phai sokphaikha Bhagyajoi Tripurani mangkwthwi. Huijak koktwmani bisingtwi Chasal phungo Bishalgarhni Prabhuram amchaio manjakha buphang chirokjaknai kaisa machine. Phiyaba kebono romwi narwk manliya Bishalgarh bolong bedekni adongrok. Tabuk koktwma sukrubwi. Huijak koktwmani bisingtwi pha salhoro Belonia 4 number bridge amchaini Tomal Malikni nogo manjakha khorokba Bangladeshi. Abo hai kheno bijra baniya khlainai Tomal Mallikni nogo manjakha 15 carton ri, 20 carton Navaratna oil tei Himalaya oil. Bisi kolokma jora romwi chaya lama twi baniya khlaiwi lakh lakh rang puisa ajikha Belonia 4 number bridge amchaini Tomal Mallik mungwi khoroksa smuggler. India hani dal bidal manwi khunwi Bangladesh o smuggler khlaiwi rohornanino wngkha bini samung. Abo hai kheno chaya lama twi border saka twi Bangladesh hani dal bidal manwi khunwi Tripura haste tubui phaio Tomal Mallik mungwi o smuggler. Swkangni hai khe haino hai India hani dal bidal manwi khunwi Bangladesh hao rohornani bagwi luajimung naharmani Tomal Mallik. Aboni bagwi border ni bera sichigwi phaiwi Tomal Mallikni nogo sokphaikha Bangladesh hani khorokba siklarok. Phiyaba Tomal Mallikni nogo khorokba Bangladeshi sokphaimani koktwma mankha Belonia thanani police. Aboni yagulo Tomal Mallikni nogo raid khlaikha Belonia thanani police rok. Raid khlaimani jorao Tomal Mollikni nogo manjakha khorokba Bangladeshi. Abo hai kheno bijra baniya khlainai Tomal Mollikni nogo manjakha 15 carton ri, 10 carton Noborotno oil tei Himalaya oil. Romjaknai khorokba Bangladeshini mung wngkha Mohammad Sajib, Azad Hussain, Abdul Anwar, Sahib Uddin, Zahidul Islam. গোপন সংবাদের ভিত্তিতে আমাদের থানার স্বপন সেন, সুবীরবাবু এবং অন্যান্য অফিসার সুকান্ত ত্রিপুরা, তারা 4 নম্বর, বিলোনিয়া 4 নম্বর ব্রিজ সংলগ্ন এলাকায় তমাল মল্লিকের বাড়িতে অভিযান চালায় এবং সেখানে পাঁচজন বাংলাদেশি সহ কিছু কাপড় এবং নবরত্ন তেল সিজ করে। আমরা প্রিলিমিনারি ইন্টারোগেশন করে জানতে পারি যে সেই কাপড় এবং তেলগুলি বাংলাদেশে স্মাগলিং করার জন্য সেখানে মজুত রাখা ছিল। অ্যাকর্ডিংলি একটা বিলোনিয়া পিএসে একটা কেস রেজিস্টার করে সেটা তদন্ত করা হচ্ছে। যাদের আটক করা হয়েছে তাদের নাম? মোহাম্মদ সজীব, আজাদ হোসেন, আব্দুল আনোয়ার, সাহেব উদ্দিন, জহিদুল ইসলাম। তাদের বাড়ি বাংলাদেশ, পরশুরাম। তমাল মল্লিক, তমাল মল্লিককে কি গ্রেপ্তার করা হয়েছে? না, তমাল মল্লিক সে পালিয়ে যায়। যখন পুলিশ রেড করছিল তখন সে বাড়িতে ছিল না। তাদের কোর্টে পাঠানো হয়? হ্যাঁ, আজকে আমরা তাদেরকে কোর্টে ফরওয়ার্ড করছি। কবে আটক করা হয়েছে তাদের? গতকাল রাতে। Borokni sakao under section 370/212/120 B kerongo FIR naharwi chasalo borokno Hangkor Dorbar nogo tisakha police. Phiyaba kharjak tabuk bijra baniyani bokhorok Tomal Mollik. Bureau Report, Chini Khorang. Deputation rwna thangmani jorao BDO no office o manya wngwi police ni bwskango no block office ni duglam tala khaprewi rikha Tipra Mothani adongrok. Abo bai block tangnok bisingo chopjagwi tongnani nangkha block ni joto staff rok. Koktwma chasal tiboro Jirania bwkhasteni Belbari block ni patimung. Kaichisa sanmungno twiwi chasalo Belbari block ni BDO ni thani deputation rwnani thangmani Khumulwng Tipra Mothani adongrok. Khumtiya chomoni simi rally khlaiwi phaiwi deputation yapharnani bagwi BDO ni khotola habwi mani MDC Ganesh Debbarmani twidulmung bai Tipra Mothani adongrok. Phiyaba block o kwrwi BDO, District Court o hearing tongmani bagwi court o thangjak tongmani Belbari block ni BDO Swadesh Debbarma. Aboni bagwi block ni additional BDO Chandana Urangno deputation yachaknani bagwi barja rwui klangjak BDO. Phiyaba block tangnogo BDO no manya wngwi belai tungphlajak laikha deputation rwnani thangnai Tipra Mothani adongrok. Aboni bagwi deputation rwyawi no police ni bwskango Belbari block ni main gate o tala khaprewi rwlaikha Tipra Mothani adongrok. Abo bai block tangnok bisingo chopjagwi tongnani nangkha block ni joto staff rok. BDO phai sok phaiya sak phiyogwi rwjaglak block ni doglam hinwi sakha Tipra Mothani adongrok. Go back! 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 Bubagra! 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 Chwng 15ta bisi tongo. Tei chaita bisi hwnkhe borok add wngkhana bono khatta wngya. Phiyaba 15ta ADC village tongmani je Belbari block under o. Oro prottekta village committee ni je chini panchayat secretary tongnai rok, borok chini tabukni je monitoring committee body chongjak tongmani, borok bai adjust khlai samung khaiya, hai khe beneficiary rok jekunu select khlai tong hwnkhe abo je oroni BAC chairman, hai khe BDO saheb, hai khe village secretary tongnai rok, borok jar jar muchung twi khe beneficiary select khaiwi borok bai khe problem khai. Abo simi ya sudu jeta chini upojukto tabuk chini boyosko bata je bwrwi bura rok borok manya wng tongmani, aborokno bo thik mote utilize khlaijakya. Sudu abo simi ya rega tangthani bo jotto borok ma tangya. Hai khe chini kwbangma area o twi lama problem, omo hai samung khaitini je kunu village bai kunu report nahayawi alada alada khlaiwi samung khlai tongmani. Hai khe village committee o kunu chini je tabukni chini monitoring committee ni chairman, vice chairman hai khe member rok tongmani. Prottekta ward ni no kunu phano singyawi samung khlai tongmani. Oboni bagwi chini Belbari RD block problem wngwi tongo. Obono twino chini main deputation. Oboni bagwi chwng sanai, tini o media ni bisingtwi chwng sanai. Obo hai jodi khlai tongkha hwnkhe, chwng tini deputation just start khaio. Bwskang jalo jodi tong, obo kok khnaya ba obo hai khe jodi samung khlai tongkhai, obo hai khe borok rokno chini protekta area ni chini public no deprive khlai tong hwnkhe chwng Belbari block no dorkar nangkhe tala rwi onirdisto kalni bagwi chwng bon khlai rwnai, hai khe chwng oro block nangya, samung se manya khe chwng block tongwi tamo khainani, obo hai chini andolon channai. Bono twino chini tinini je main deputation rwlai tongmani. Kaibwswk sanmung tong? Sanmung twi ang nokno sai kwbangma chini to sanmung tongo. MGMNREGA, hai khe chini oro tabuk romdere, boyosko bata, hai khe chini kwbangma beneficiary rok select khai tini, mane divide khlai khlaijak tongo. Obo hai kheno chwng 11ta point no twino tini chwng je o jaga o, chwng memorandum rwnai, chwng copy to BDO, copy to SDM, obono twino chwng janoknai, obo hai kheno chini samung rok chwng chenglai tongo. Hambai. Paithago court ni hearing paimani yagulo block o kiphilwi sokphaikha block ni BDO Swadesh Debbarma. Haiphano jora laiwi thangkha hwnwi BDO bai malainani gosiliya Tipra Mothani adongrok. Abo hai kheno BDO bai malaiyawino paithago block doglamni tala phiyogwi klangkha Tipra Mothani adongrok. Application borok je riphuru, rimani yagulono aphuru no khobor rijak kha ki 19, 20 and 22nd engage tongo, workshop tei ani district court o kaisa witness tongo. Tabo janokmani, to aboni yagulo nang abo swngkha ki, whether police no janokjak da tong. To mung sao khe abo norok no janok sidi. To however borok application ri kwlangkha 20 tarik hini. To accordingly jehetu application rikha hingkhe ang abono forward khai rikha concern police no, chini OC, Jirania PS and subsequently ang Radhapur PS, Sri SI Drobojoy Reang no bo ang janok rikha. To accordingly, tabuk, erpore, aboni, omo, je information tongo, information bising chwng teibo kok swngkha o ani panchayat extension officer ni through theke nwng phone khai kisa janokgadi ki whether, jehetu, chini Monday bo same omo hai ekta khnamani, chini colleague ni bising theke hinkhe aro cancel khaikha. Hinkhe a information no chini panchayat extension officer rikha ki whether they are going to be cancel or not. To sakhe na, abo final nwng norok phano tongsidi, panchayat extension officer ba additional BDO. To abo hai kheno chwng thik ase, jehetu ani workshop tongo, ODF plus ni uporo SBM phase 2 for retrofitting of toilet. Jeta mane, in near future onek quarter program, quarter development program, aboni bisingo solid and liquid waste management ni various development work khaijaknai. To abono tino tini district, mane state level workshop tongmani, through video conference, abono ang attend khaina bagwi thangkha ani duijon staff no twi, panchayat supervisor tei office staff. To subsequently, chini additional BDO bo tongo oro, jeta mane oino jaga o bo receive khai mano. To however, oro jehetu demanding kha, public demand ki BDO tongna nango, ang a workshop no yakari in the middle of time ang oro khapungwi phaikha. To however, oro borok tini khe riliya, maybe borok date postpone khaikha na. To however, accordingly chwng receive khainai. Aswk no hambai. Belai khe hambai chwng chini media rokno. Chwng oro tini block, Belbari block o deputation na hinwi chwng 19 tarikh o se chini deputation tongmani. Haiphano aphuru borok, chini oroni je BDO bo jora kwrwi hinwi. Hingkha khe chwng 20 tarikh o chwng tini date rwui chwng already chini permission bo tongo, permission najak. Tei thana bo information rijak. O mutabik chwng tini oro Khumulwng o, Khumulwng under plus je Belbari block o je tongnai VC rok chwng oro deputation rwna phaikha. Tamni bagwi hwnmale chini oro 11ta demand tongo je chini kwbangma oro allegation tongo. Chini rega ni phano wngkha, nini o bura bwrwichwk bata, hwnkhe kwbangma kami rogo twi kwrwi, twi manwngya, current kwrwi, hwnkha khe obo hai kwbangma chini demand tongo, obono twi rwnani phaimani. Kintu chwng 11ta, 12ta ni simi chwng oro BDO no permission nawi rwmani sate phano chini BDO attend tongliya. Hwnkhe khe tabuk chwng oro pressurize rwmani yagulo chwng oro chini BDO phaikha. Haiphano chwng chini memorandum rwliya, tamni bagwi hwnmale chwng chini jorao chwng ma rwliya. Bo actually chwng oro judino BDO chwng kaham khe bo bai kok salaikha hwnkha khe kwbangma false bongni allegation tongo, hwnkhe obo manjaknai kwrwi. Haiphano borok phaikha chwng memorandum liya, chwng bono chini Tiprasa ni wngwi bo attend tongyani bagwi chwng oro to bono chwng already chini borok bono kuphil thangdi hinwi bo chwng kok salailaikha. Hwnkhe obono wngnani wngthung, chwng jodio memorandum rwngliya, haiphano obono wngthung bo, obo bai bo bini je ta oro samung khlai tongmani, obono taisa songsodon khlainani wngthung, abo se chwng naio hai se. A salni deputation pandao MDC Ganesh Debbarma no karwi bo manjakha MLA Biswajit Koloi, MLA Swapna Debbarma no khoboi Tipra Mothani kubun ojamarok. Belbari ni simi Probir ni kokthum, Chini Khorang. Horsani horono kaisa amchaini khungnwi nukhungo dakait bujakmani patimung. Silai tei da kubuk phunugwi butharwi khibinani damrung rwui nukhung khungnwini twlangwi thangkha cash rang tei rangchakni manwi khunwirok. Patimung pha sal horo Melaghor Municipal Council ni 9 number ward amchaio. Salbrumno hasteni dal bidal amchaio choya, butok khlaijakmani, butharjakmani, romphrejakmani, sikok hapjakmani tei dakait bujakmani patimungrok. Lai thangnai talbrwi talba jorani bisingo haste gwnangwi sikok hapjakmani patimung belai kwbang. Aboni kwcharo haino hai Melaghor Municipal Council ni 9 number ward amchaini Jibon Das tei Horolal Das ni nogo dakait bujakmani patikha patimung. Horni dam 2 jorao nokni doglam swbaiwi Jibon Das ni nok bisingo hapkha dakaitrokni bodol. Borokni yago latha, da kubuk tei silai tongo. Nok bisingo hapkheno nokphang Jibon Das no yakung yak khaui khibikha dakaitrok. Aboni yagulo Jibon Das ni bihikni totrao da kubuk beraui suitcase ni chabi rwui sankha. Chabi manmani yagulo suitcase bisingni cash rang tei rangchakni manwi khunwi twlangwi kharwi thangbaikha dakaitrokni bodol. দাদা, কি হয়েছিল গতকাল রাতে আপনার বাড়ি? ওই রাত্রেবেলা আমরা ওই প্রায় 2টার দিকে আমরা ওই ঘরের ভিতরে আমরা তো দরজা ভাঙ্গিয়া দুই চার পাঁচজন লোক, ভিতরে এমনি লাইট মাইট টিপ দেওয়া ধরে গেছে, কোনো কথা নাই। এর ঢুকে আইয়া আমার আত বান্ধা লাইলো, এরপরে এর মারে নাহের ভিতরে দাও ধরছে, দুরুর ভিতরে দাও ধরে নাহের ভিতরে একটা ঘুষি মারছে। এরপর জিনিসপত্র যা আছে, আমার এমনি আত বান্ধা। তুই যদি শব্দ করস, অপরে কুত্তা ফালাই দেবো। এরা কি, এরা কি মুখ বদ্ধ ছিল না মুখ খোলা ছিল বা চিনতেন পারছেন নি? মুখ খোলা আছে। এই একজনের মুখ খোলা, আর তার অন্য জিনিসপত্র খুলছে, টাকা পয়সা খুলছে, এটা মুখ খোলা। যে লম্বা করে এখানে। দেখছেন নি এমন যে আশেপাশে বা পরিচিত বা চিনার কোনো উপায় আসলো নি? না। বা যে লোকটার মুখ খোলা আসলো, এই লোকটারে আপনারা কোনোদিন দেখছেন নি? না, এমনি দেখছি না। মানে লোকটা হলো কি মানে এলাকার বাইরে তো মনে হইতেছে। এলাকার বাইরে। কি কি নিছে এমনি? টাকা আছিল 50-60 হাজার টাকা। আর জিনিসপত্র। আনুমানিক কত টাকার মালপত্র বা টাকা পয়সা নিছে? মোটামুটি। জিনিসটা হচ্ছে একবারে উল্টা, যেটা একটা চেইন, দুইটা চেইন নিছে, দুই পট কানের জিনিস নিছে। একটা বালা নিছে। বালা নিছে। এত কিছু হওয়ার, এই যে আপনার ঘরে হইছে, আপনার আশেপাশে যারা বাড়ি, তারা এই বিষয়ে কোনো উদ্দেশ্য পেয়েছে নি? না, না, তারা গিয়া ডাকি আমরা। আমরা তো বলতে পারি তাই না, আমারে তাই বাবুরে খাটো বলে রাখছে, আমারে খাটো বলে রাখছে, ফুলারে খাটো বলে রাখছে। তা ঘরের পাহারা বন্ধ করতে পারি না, বলতে পারি তো পারি না। কো আমরার লগে 100 জন মানুষ আছে, তোরা যদি অন্য শব্দ করাস, তোরা এনে মাইরা দিয়া যাবো গা। তুই তোর স্বামী চাস না জিনিস চাস, তাড়াতাড়ি চাবিটা দে, নাহলে তোর স্বামীরে অক্ষণে মাইরা যাবো। এবার আমি চাবিটা খুলে দিলাইছি। এবার সব ঘরের যত জিনিসপত্র, টাকা পয়সা আছে সব খুলছে। এবার টাং বাক্স। Aboni yagulo haino hai Horolal Das mungwi tei khoroksani nogo hapkha dakaitrokni bodol. Nukani grill swbaiwi nok bisingo hapkha khoroksni dakait. Nok bisingo hapmani yagulo nokphang Horolal Dasno yakung yak khaui khibikha dakaitrok. Aboni yagulo bihik tei bwslani totrao da kubuk beraui chirikhokha hinkhe tanwi khibinai hwnwi damrokkha dakaitrokni bodol. Aboni yagulo nogo tongmani joto cash rang tei rangchakni manwi khunwi twlangwi kharwi thangbaikha dakaitrokni bodol. Dakait bunai fainairok jotono mwkhango ri thupjak hwnwi sakha nokphang Horolal Das. দাদা, আপনার কি নাম? হরলাল দাস। কি হয়েছে গতকাল রাত্রে আপনার বাড়িতে? ছয় সাত জন আইছে, ঘরে ঢুকছে, দাও সিলিং লইয়া তারা ধরছে, গলা ধরে আতো বাইন্দা জিনিসপত্র লই গেছে। রাত্র কয়টা বাজে শুনি? 2:30টার মধ্যে ছিল। ও, মনে হয় 2:30টার মধ্যে বেরিয়ে গেছে। মানে এরা আপনার ঘরে কি করে ঢুকলো এরা? গ্রিল ভেঙে ঢুকছে। জানলার গ্রিল না দরজার গ্রিল? জানলার গ্রিল। আরে, এই বারিন্দার গ্রিল ভেঙে ঢুকছে। আপনার যে দরজা, এটা লক লাগানো না? হ্যাঁ, হ্যাঁ, তালা আছে, ভেঙে ঢুকছে। ভেঙে ঢুকছে? দুই কেটেরা ভেঙে গেলে। তারা মোট কয়জন আসলো? মোট টোট কয়েকটা না, চার পাঁচজন ঢুকছে। কি আছে তার হাতে, কি আছে? দাও শ্রেণী। বা এরা কি মুখ বদ্ধ আসলো না? একজনের মুখ বন্ধ আছে, আর 22 খোলা, 3000। অপরিচিত লোক? অপরিচিত। কি কি নিছে আপনার বাড়ি থেকে চুরি করে? ইয়া নিছে, শাখা, বান্দিনা নিছে, আংটি নিছে। ইয়া, অন্য জিনিস যা আছে সব নিছে। আনুমানিক কত টাকা হেরা আপনার বাড়িতে ছিনতাই করে নিছে? আনুমানিক কত? 1 লাখ টাকার মতো। সব মূল্য মিলে না? তো এর মধ্যে আপনাদের উপর আক্রমণ বা মারধর এমন কোনো ব্যবস্থা, এমন কিছু করছে না? হাত পা বাইন্ধা লাইছে, লড়লে মারবো। তো আপনার এই ঘরে পরিবারে কজন ছিলেন আপনারা? তিনজন। তো এমন কোনো ব্যবস্থা ছিল না যে মোবাইল দিয়ে কাউকে ফোন করা বা? মোবাইল নিছে, মোবাইল নিছে। দুটো আগে মোবাইল। কি কি কইছে তারা আয়া? কি কইছে তোমারে আইসা তারা? কয়জন আসলো তারা? ডরাইস না। কইলে ক। চারজন। তা তুমি কই? চারজন। সাতজন। সাতজন। কি কি কইছে তোমারে? তোর বাবুর আগে ধরছে না? তোমারে কি হেরা কি গলা টলা দাও ধরছে বা ছেনি টেনি ধরছে নি এরা? আমি কইছি যে ট্যাপ ওরা বন্ধ করে, আমার কাছে জ্যাকেটটা বসু কথা কই। Dakait rok kharwi thangbaimani yagulo nokni borokrokni chirikhokmani khwnawi borokni nogo swkangwi phaikha kamini lukurok. Aboni yagulo police no rohorjakha koktwma. Patimungno kitingwi Melagor amchaini lukurokni bisingo nukjakha uanamung tei kirimung. Bureau Report, Chini Khorang. Nungjaknai twi kahamni sanmungo cha salphungo Udaipur Omorpur lahar kasu laikha Udaipur Jaigoria amchaini bwrwirok. Lahar kasujakmani koktwma mankheno amchaio thangwi sogwikha Udaipur Radhakishorpur thanani police. Sal kolokma jora romwi nungjaknai twi kahamni biyalo klaijak Udaipur Jaigoria amchaini lukurok. Abono twiwi Panchayat Secretary tei block ni BDO no samani yagulobo borokni jwngjalno twiwi naharjakliya mungsa saktharmung. Aboni bagwi nungjaknai twi kahamni biyalo salbrumno jwngjalo klainani nango amchaini lukurok. Paithago tei mungsa lama nuhurjakya wngwi cha salphungo Udaipur Maharani Hospital chumuni amchaio Udaipur Omorpur lahar kasu laikha Udaipur Chaigoria amchaini bwrwirok. Lahar kasujakmani koktwma mankheno amchaio thangwi sogwikha Udaipur Radhakishorpur thanani police. Damnwi romwi muthubjagwi tongkha Udaipur Omorpur lahar kotor. Abo bai khaknwi bwkhakno laharo kachawi tongkha kwbangma malkhungrok. আমরা জল পাইতেছি না, আমরা সবাই মহিলারা আছে না, ওই গাড়িটা জল দেয়। কষ্ট। তাহলে আমরা সবাই মহিলারা সবাই জোট করছি যে আমরা তো গাড়িটা জল দিতেছে না, মেশিন একটা বয়াইছে আমরা জায়গার মধ্যে, এটাও চালু করতেছে না। আর জল মানে সেরার থেকে এনে সে জল মানুষে ফিল্টার দিয়ে খাইতেছে। তো এই তারপরে আর সব মহিলারা আজকে আমরা আইতাম রয়েছি যে জল চাহিদার লাগিয়া। গ্রামের মেম্বার আমরা কোনোদিন গেছে না। তো তাইনে তো আমরা কিছু সান্ত্বনা দিতে পারতো, তাইনে সান্ত্বনা দিছে না। তার পরবর্তী কিতা করছে, আমরা নাকি পা ভাঙ্গা লেবো, আমরা যদি জলের কোনো অবরোধ করি। কে বলেছেন এই কথা? মেম্বার হচ্ছে অনিমা দাস। আচ্ছা, উনি বলেছেন পা ভেঙে ফেলবেন? পা ভেঙে লেবো। অবরোধ করলে? হ্যাঁ, অবরোধ করলে। এরপর? তারপর আমরা মেশিনটা তো আমরা এবার আমরা জায়গার মধ্যে বসছি, তো সবাই কিন্তু কইছে, সব এমএলএ টেমএলএ তারা দেখে সেটা সবাই কিন্তু ওই আমরা জায়গার মধ্যে, জায়গা দেখে সেটা আমরা জায়গার মধ্যে মেশিনটা বসে। আমরা আবার প্রতিশ্রুতি কইছি যে আমরা ছেলেরা দিবা কিনা, তারাও কইছে যে আমরা ছেলেরা নিয়োগ করবো, আমরা জায়গাটা দিবা। কিন্তু চারটা দিন গাড়ি নিয়ে ঘুরছে, কেউ জায়গা দিছে না, আমরা জায়গা দিছি। Paithago daktino borokni amchaio nungjaknai twi kahamni biyal sokomornani kok rwjakmani bai yakarwi rwjakkha lahar kasumung. Udaipurni simi Rajibni kokthum, Chini Khorang. Achomsa sak hamya wngwi pha salo thwikha Bengaluruni kaisa private company o job khlaiwi tongnai Tripura hasteni khoroksa Tiprasa, mung Bhagyajoi Tripura, tongthai Kolaini Nalichhora amchaio. Bengaluru Tiprasa Mothani chubachu bai chasalo hasteo phai sokphaikha Bhagyajoi Tripurani mangkwthwi. Bisiknwi slai kwbang jora romwi Bengaluru RMG IT Tech Park o kaisa private company o job khlaiwi tongwimani Kulaini Nalichhora amchaini Bhagyajoi Tripura mungwi khoroksa Tiprasa. Bhagyajoi Tripura ni logi logi bini buphayung bo Bengaluru ni tei kaisa private company o job khlaiwi tongo. Salnwi saltham romwi kisa kisa lumwi tongmani Bhagyajoi Tripura. Aboni bagwi salnwini off day naharwi rest khlainani hwnwi srangsalo nogo kiphilwi phaimani bo. Phiyaba srangsal diporo achomsa sak hamya wngwi lengwi thangkha Bhagyajoi Tripura mungwi o Tiprasa. Aboni yagulo ganani kaisa private sak hamnogo twlangwi thanglaikha bono bini bayabrok. Phiyaba bini sak belai hamyani bagwi paithago rohorjakha bono ST Dons sak hamnogo. Oro salnwi romwi ICU o tongmani yagulo paithago phasalo chokha bini langma. Phiyaba bini mangkwthwino bahai khe nogo tubui phainai abono twiwi belai uanama tei kwmangma o kwlaikha bini buphayung tei bini bayabrok. Abo hai jorano borokni ganao swkangwi phaikha Bengaluru Tiprasa Mothani ojama Takhuk Dinesh tei Takhuk John Debbarma. Paithago Bengaluru Tiprasa Mothani chubachu baino company ni rang puisa bai khe chasalo hasteo phai sokphaikha Bhagyajoi Tripura ni mangkwthwi. Rang puisa baya phano nangmani jorao chubachu manmani bagwi Bengaluru Tiprasa Mothani ojama Takhuk Dinesh tei Takhuk John Debbarmano kha kaham yapharkha thwinai Bhagyajoi Tripura ni bini bayabrok. Ang bo duty thangna se jugal ja hwnkhe kumui sa aro. Dar nini dara le tam tam tongkha saimani yakung yak poisa bai kwbagwi bukhuk thena nohorwi kwlaijak se mano hinwi sao do hwnkhe. Hai tamo wngkha sa hwnkhe hotar sa salo bo kunu sahaya norok sarta somoi se saro. Hwnkhe sarta khe ani duty time. Hwnkhe aphuru hwnkhe da kon je wngphano nwng phai phaikha hinwi sao hwnkhe, hwnkhe ang ulo book khaiwi thangkha do borokni room o hwnkhe borok hospital ni Sakra hospital ni borok oro bhorti khaijak hwnkhe saline rok rijak. Hwnkhe oroni chwng rang kwrwi ba oro narwk maliya hwnkhe kubun jaga o rohorkha, kubun jaga rohorkha oro bhorti khaikha wngkha, hwnkhe oroni tabuk tei phaikha ta. Doctor rok khe kun to sa ta? Doctor rok sao report tongo, mane report naidi oro tamungwi thwi, oro borok bai bo kunu swngnani kok bo jora kwrwi. Doctor rok bai? Borok bai emni se sao nini borok no nung twlang kha, nini direct borok no sai rikha. Age rok le bo omo hai gotna rok bo waisa phano mane hamya rok. Age rok to kunu tongmani khwnaya, mane kisa kisa lungo hinwi khwnao. Obo hai dui bar rok lung thangkha na, aphuru khe kaham rok suchi rok rijagwi kaham khe hai kaham kaham rok khai tongo ta, mwtwi rok le wngya ta waisa phano. Bisi bwswk wngkha no ayang thangmani? Chwng wngkha hwnkhe 2 bosor ni wngkha bisi. 2 bosor wngkha aro samung khaimani? Ang to borok bai baksa khaya, ang to esra alka. Alka khai. Alka samung khai. Tei kaisa kok sana muchungo ang wngkha. Chini wngkha Bangalore Tiprasa team twiwi chini wngkha Sir Dinesh bai chini Sir John no rang ri rwi chubai maya phano chwngno help khaikha, logi rikha, airport jora chwngno flight ticket rok khaiwi borok wngkha ri rohorkha, joto wngkha oi chwngno help khaikha kisa. Borok tongwi no chwngbo sokphaikha, borok nugwi hwnkhe buihai rang ri wngkha chubai maya phano logi rwi chwngno mote khe wngkha lama wngkha phunugwi chwngno ri rohorkha. Abono ang belai belai khai hambai ma rwo chini Sir John bai Sir Dinesh no chini Bangalore Tiprasa team thaio. Abo hai kheno Bengaluru Tiprasa Mothano hambai sahorkha thwinai Bhagyajoi Tripurani nukhungni borokrok tei amchaini lukurok. Paithago MBB birkhung kholani simi ambulance malkhung bai khe bini mangkwthwino kamio twlangwi thangkha bini buphayung tei bini bayaprok. Thwimani jora khoroksa bihik tei khoroktham bwsarokno khibiwi kwlangkha Bhagyajoi Tripura. Rajakhor Agulini simi Krishanuni kokthum, Chini Khorang. Huijak koktwmani bisingtwi cha salphungo Bishalgarhni Prabhuram amchaio manjakkha buphang chirokjaknai kaisa machine, phiyaba kebono romwi narwk manliya Bishalgarh bolong bedekni adongrok. Lai thangnai talsa swkangno Bishalgarhni Prabhuram amchaio manjakmani buphang chirokjaknai kaisa machine, aboni yagulo cha salphungo haino hai Bishalgarh bolong bedekni ojamarokni thani kaisa huijak koktwma sokphaimani Bishalgarhni Prabhuram amchaio haino hai chirokjagwi tongo bijra buphang hwnwi. Koktwma mankheno Bishalgarh Forest Range Officer Subroto Senni twidulmung bai Bishalgarhni Prabhuram amchaio thangwi sogwikha bolong bedekni adongrok. Bolong bedekni adongrokno nukheno kharwi thangbaikha buphang baniya khlainairok. Paithago buphang chirokjakmani thaio naitugwi mankha buphang chirokjaknai kaisa machine. Aboni yagulo buphang chirokjaknai machine no forest office o tubuwi phaikha bolong bedekni ojamarok. Manjakmani o buphang chirokjaknai machine ni hati dor 1.5 lakh hai wngnai hwnwi sakha Bishalgarh Forest Range Officer Subroto Sen. সকালবেলা একটা সিক্রেট ইনফরমেশন ছিল আমাদের কাছে যে প্রভুরামপুরে একটা illegal sawmill running আছে। তো সেই হিসাবে আমরা অ্যাম্বুশে থাকি। তো ইনফরমারও আমাদের ফলো করতে থাকে, তো আমরা আমাদের টেকনিক অনুযায়ী সেখানে যাই। যাওয়ার পর আমরা মেশিন তো ওইখানে পাইনি, ওখানে তারা কাজ করছে। জাস্ট আমরা যাওয়ার 5-7 মিনিট আগে তারা মেশিনটা ওখান থেকে সরিয়ে নিয়েছে। যথারীতি আমরা আমাদের সোর্স লাগাই এবং প্রায় 3 থেকে 3.5 কিলোমিটার দূরে গিয়ে একটা প্লেসের মধ্যে এটাকে আমরা উদ্ধার করি। সেখান থেকে আমরা এটাকে সিজ করে যথাস্থানে নিয়ে আসি। কিরকম বাজার মূল্য হবে? তো 1.5 নিউ মেশিন এবং সবচেয়ে বড় জিনিস হলো ওই প্লেসের থেকে আমরা আরও আগে, 1 মাস হবে না, তার আগে আমরা সেম একটা মেশিন এখান থেকে উদ্ধার করেছি। কোনো মামলা নেওয়া হয়েছে কি? না, কোনো নাম আমরা বিশালগড় মহকুমাতে এখনো পর্যন্ত কয়েকটি জায়গাতে বালি তোলা হচ্ছে মেশিন দিয়ে। এ বিষয়ে কি বলবেন? আমাদের কাছে কিছু ইনফরমেশন আমাদের কাছে আছে, সেই অনুযায়ী কিছু প্রজেক্ট আমাদের কাছে সাবমিটেড আছে। তো যেগুলি আছে তার মধ্যে তিনটা অলরেডি অ্যাপ্রুভড অবস্থায় আছে, বাকি যেগুলি আছে সেগুলি নিয়ে আমরা দেখছি কি করা যায়, অ্যাকশন নেওয়া যায়। স্যার, গতকালকে পুরাতন রাজনগরে একজন শ্রমিকের মৃত্যু হয়েছে। তো চিকিৎসক Lai thangnai talsa jorao bebagwi 12 buphang chirokjaknai machine romkha Bishalgarh bolong bedekni adongrok. Phiyaba romwi tubumani teini salni simino haino hai kwtal buphang chirokjaknai machine tubuwi buphang chiroknani chengphuru bijra buphang baniya khlainairok. Abono twiwi belai kwmangmao klaijak tabuk bolong bedekni adongrok. Bureau Report, Chini Khorang. Tabuk kisa lenglamani jora, teibo haste hayung tei ha kotorni koktwma tubuwi phai tongo lenglamani yagulo. তুমি আছো রান্নাঘরে, তাই সুগন্ধে ভরে। যা খুশি তেমনই খাই, তোমার জাদুর রান্নায়। থাকে শুধু লং তরাই, থাকে শুধু লং তরাই। কত কেজি রান্না হয়, মনটাই করছো জয়। ভালোবেসে বলছি তাই, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই, চাই শুধু লং তরাই। লং তরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই। প্রণাম নেবেন মিশ্র বাবু। আরে প্রণাম টনামকে মারো গুলি, তোমার থেকে প্লাই নিয়ে আমাকে এখন কাঁদতে হচ্ছে, তার উপর আমার গিন্নিরও চোট লাগলো। মিশ্র বাবু, ওই দিন আমি আমার বিশেষ দূরবীন দিয়ে দেখলাম, আপনার গিন্নি যখন বাজারে সবজি কিনতে যাচ্ছিল, তখন একটি কালো বেড়াল ওনার রাস্তা কাটলো। এই জন্যেই তো আপনার প্লাইটা ভেঙে গেল মশাই। অশুভ তো হওয়ারই ছিল। এখন ভুগুন। পরবর্তী কলার আপনিও হতে পারেন। আর যদি আমি বলি আপনি রাত্রিবেলায় নখ কাটছিলেন বলে আপনার প্লাই খারাপ হয়ে গেল, তাহলে? সত্যি কথা বলতে কি, যদি আপনি প্লাই স্টোরি থেকে প্লাই কিনতেন, তাহলে আপনাকে আজ এই দুর্দিনটা দেখতে হতো না। Lenglamani yagulo haino hai lamsugo chini Kokborok koktwmao. Haino hai phaidi nailai phirano tinini koktwma bokhrokrok. Headlines is sponsored by Ply Story. পরবর্তী কলার আপনিও হতে পারেন। Huijak koktwmani bisingtwi pha salhoro Bilonia 4 number bridge amchaini Tomal Malikni nogo manjakha khorokba Bangladeshi. Abo hai kheno bijra baniya khlainai Tomal Mallikni nogo manjakha 15 carton ri, 20 carton Navaratna oil tei Himalaya oil. Deputation rwna thangmani jorao BDO no office o manya wngwi police ni bwskango no block office ni duglam tala khaprewi rikha Tipra Mothani adongrok. Abo bai block tangnok bisingo chopjagwi tongnani nangkha block ni joto staff rok. Koktwma chasal tiboro Jirania bwkhasteni Belbari block ni patimung. Horsani horono kaisa amchaini khungnwi nukhungo dakait bujakmani patimung. Silai tei dakubuk phunugwi butharwi khibinani damrokni rwui nukhung khungnwini twlangwi thangkha cash rang tei rangchakni manwi khunwirok. Nungjaknai twi kahamni sanmungo cha salphungo Udaipur Omorpur lahar kasu laikha Udaipur Jaigoria amchaini bwrwirok. Lahar kasujakmani koktwma mankheno amchaio thangwi sogwikha Udaipur Radhakishorpur thanani police. Achomsa sak hamya wngwi pha salo thwikha Bengaluru ni kaisa private company o job khlaiwi tongnai Tripura hasteni khoroksa Tiprasa, mung Bagojoy Tripura, tongthai Kolaini Nalichhora amchaio. Bengaluru Tiprasa Mothani chubachu bai cha salo hasteo phai sokphaikha Bagojoy Tripurani mangkwthwi. Huijak koktwmani bisingtwi cha salphungo Bishalgarhni Prabhuram amchaio manjakha buphang chirokjaknai kaisa machine. Phiyaba kebono romwi narwk manliya Bishalgarh bolong bedekni adongrok. Tabuk koktwma sukrubwi. Swami Vivekananda Housing Complex tei Gurkha Bosti amchaini nokhok yakarwi kharjak 31 nukhungno nogo kiphilwi tubunani sanmung tisawi chasalo Police Headquarter bwskango khatumani phunuk laikha CPIM Sodor Bwkhaste Committee. Bidhan Sabha chongmari paimani yagulo samung sidra tangnairokni chopropmao nokhok khibiwi amchai yakarwi kharjak Swami Vivekananda Housing Complex tei Gurkha Bosti amchaini 31 nukhung. Phiyaba aswk sal laiwi thangmani yagulobo borokno kiphilwi tubunani bagwi mungsa saktharmung naharliya haste police. Aboni bagwi Swami Vivekananda Housing Complex tei Gurkha Bosti amchaini nokhok yakarjak 31 nukhungno nogo kiphilwi tubunani sanmung tisawi chasalo Police Headquarter bwskango khadumani phunuk laikha CPIM Sodor Bwkhaste Committee. Manjakha CPIM ni haste ojama Shankar Prasad Dotto tei Subhashis Ganguly akosong. আমাদের রাজ্যের নির্বাচন অনুষ্ঠিত হয়েছে, বিধানসভার নির্বাচন। এই নির্বাচনের দিন থেকে ভগৎ সিং সংলগ্ন, যুব আবাস সংলগ্ন যে স্বামী বিবেকানন্দ আবাসন আছে, মানুষ থাকেন এখানে, অনেকগুলো পরিবার, 15টি পরিবার নির্বাচনের দিন থেকে তারা বাড়িঘর ছাড়া। তাদের অপরাধ একটাই, তারা বিরোধী দলের সমর্থক। আজকে প্রায় 3 মাস হতে চলল, প্রশাসনের দিক থেকে এই পরিবারগুলোকে ফেরানোর জন্য কোনো উদ্যোগ গ্রহণ করা হয়নি। জানানো হয়েছে এনসিসি থানাতে, জানানো হয়েছে প্রশাসনকে। আমাদের ওই এলাকার যারা বিজেপি দলের নেতা, তাদের কাছে ওই এলাকার মানুষ গেছেন, গিয়ে বিষয়টি জানিয়েছেন যে আমাদেরকে ঘরে ফেরানোর ব্যবস্থা করুন। ওই এলাকার যে থানা, এনসিসি পিএস, পিএসকে জানানো হয়েছে যে আমাদেরকে ফেরানোর ব্যবস্থা করুন। রাজ্যের বিধানসভার অন্যতম সদস্য মাননীয় জিতেন্দ্র চৌধুরী রাজ্যের মুখ্য সচিবকে ঘটনাটি জানিয়ে, পরিবারগুলোর নাম জানিয়ে চিঠি দিয়েছেন। অদ্যাবধি আজ পর্যন্ত কোনো সদর্থক পদক্ষেপ সরকারের দিক থেকে গ্রহণ করা হয়নি। 2রা মার্চ যখন ফলাফল বেরোলো নির্বাচনের, সেদিন গোর্খাবস্তি এলাকা থেকে 15টি পরিবার বাড়িঘর ছাড়া। তাদের অপরাধ, তারা বিরোধী দল করে। আমরা জিজ্ঞেস করতে চাই রাজ্যের মাননীয় মুখ্যমন্ত্রীকে, উনি তো বলছে আইনের শাসন চলছে, সুশাসন আছে, গণতন্ত্র রয়েছে। মহাকরণ থেকে ঢিলছোড়া দূরত্বে 15টি পরিবার আজও যেতে পারেনি, কোনো ভূমিকা নেই প্রশাসনের, পুলিশের। গোর্খাবস্তি এলাকায় ঢিলছোড়া দূরত্ব, কোনো ভূমিকা নেই। আমরা আজকে পুলিশ প্রশাসনের কাছে এসেছি জিজ্ঞেস করতে, তাদেরকে বাড়ি পাঠানোর জন্য প্রশাসন থেকে উদ্যোগ গ্রহণ করবে কিনা, না হলে আমরা বিকল্প চিন্তা করব। সবাইকে ধন্যবাদ। Bureau Report, Chini Khorang. Cha salni simi Agartala NSRCC Center o salchini bagwi chengsawi rwjakha NCC 13 nong battalion ni NCC camp. Camp no chengsawi rikha Colonel S Sriram. Camp o manjakha bebagwi 340 cadet. Salchi romwi NCC camp no kitingwi participate rokni bisingo nukjakha khatungmung tei tongthokmung. Salchi romwi o camp social activity samung khlainani bagwi siklarokno teibo swkangwi tubunani hwnwi sakha Colonel S Sriram. Silchar NCC group की तरफ से 13 त्रिपुरा बटालियन का जो इस ट्रेनिंग ईयर का पहला कैंप का शुभारंभ करने के लिए आया हूँ। ये कैंप तकरीबन 340 कैडेट्स अटेंड कर रहे हैं और ये अगला 10 दिन का कैंप ये बच्चों के लिए एक बहुत ही यूनिक एक्सपीरियंस रहेगा, अनफॉरगेटेबल एक्सपीरियंस होगा। इसमें काफ़ी सारे चीज़ के ऊपर ध्यान दिया जाएगा, जैसे इस साल का जो थीम है इस एनईआर डायरेक्टरेट का, personality development and communication, इसके ऊपर ध्यान दिया जाएगा। इसलिए जो है हम एक्सपा करके एक जो x NCC cadet association का एक 2 दिन का वर्कशॉप चला रहे हैं, जो उनके सॉफ्ट स्किल के ऊपर ध्यान देंगे। इसके अलावा इस 10 दिन का जो टेन्योर में इनके काफ़ी सारे programs, physical activities, team work, team building activities, उसके अलावा service related subjects के ऊपर ट्रेनिंग दिया जाएगा। तो we are wishing the cadets wonderful camp experience. Thank you. Bureau Report, Chini Khorang. Cha sal Tripura sal kwthang kwthangno Rajakhor Agulini Paradise Chomoni amchaini kaisa nogo sikok hapnani phaiwi manjakha khoroksa sikok. Kisa misa swprakmani yagulo paithago police ni thani yapharwi rikha bono amchaini lukurok. Hor andaro sikok hapmani logi logi sal kwthang kwthang phano nogo achugwi tongliya sikokrokni bodol. Sal kwthang kwthang phano nok bukcha naitugwi nok bisingni manwi khwnwi khogwi tlangnani naharmungo salbrumno yang uyang beraijak kwbangma sikokrok. Abo hai kheno cha sal diporo sal kwthang kwthangno Rajakhor Agulini Paradise Chomoni amchaini kaisa nogo sikok hapnani phaiwi manjakha khoroksa sikok. Kisa misa swprakmani yagulo paithago police ni thani yapharwi rikha bono amchaini lukurok. Lukurokni yakni segwi paithago thanao romwi tlangkha bono police. আমি খোকনে ঘরে বইয়া রইছি, বইয়া করে এনে বাতাস খাইতেছি। তখন দেখতেছি লামতাছে। হ্যাঁ, উঠতে দেখছি না, লামতাছে। আমি এরপরে খোকনরে জিগাইলাম যে, "কি ও, কাকু দেখছেন কিতা?" এরপরে ওই লোকটা লামতাছে। "কে রে, কে, কে?" করতে করতে এখানে আসছে। আচ্ছা। এরপরে এই লামতাছে। কি নেওয়ার উদ্দেশ্যে আসতো? হ্যাঁ? মানে কি নেওয়ার উদ্দেশ্যে? কি নেওয়ার উদ্দেশ্যে তো কইতে পারতাম না। মানে লামছে দেখছি, লামছে আমি, মানে লাগবে। উপর কি বায়ে বায়ে উঠছে? হ্যাঁ, হ্যাঁ, বায়ে বায়ে উঠছে। এরপরে লামছে। ভাই, ভালো হয়ে যাও গা। Bureau Report, Chini Khorang. Jaga thai seklaimani patimungno twiwi kok banglaiwi nukhung khungnwini bisingo choprob laimani patimung. Patimungo sago dukhu mankha khaknwi bwkhakni khoroktham borok. Sago dukhu mannairokno rohorjakha Komolpur sakham nogo. Patimung Komolpur thanani Morachora amchaio. Jaga thai seklaiwi swkangni simino nukhung khungnwini bisingo kok banglaijak tongmani Komolpur Morachora amchaini Lakshmi Charan Bhumji tei Sukanto Bhumjini nokni borokrok. Pha sal Tripura Lakshmi Charan Bhumji tei bini buphayung Prem Kumar Bhumji borokni hathai jagao bolong hogwi buphang kainani thangmani. Phiyaba abo hai jorano Sukanto Bhumji tei bini nokni borokrok phaiwi Lakshmi Charan Bhumji tei bini buphayung Prem Kumar Bhumjino butok khlaimani koksil samung. Dol noini choprob laimao sago dukhu mankha Lakshmi Charan Bhumji, bini buphayung Prem Kumar Bhumji tei Sukanto Bhumji. Patimungni yagulo sago dukhu mannairokno rohorjakha Komolpur sakham nogo. Phiyaba Lakshmi Charan Bhumjini sak belai hamyani bagwi paithago rohorjakha bono Kulai sakham nogo. আমরা এখানে আমার দাদুর সম্পত্তি, আমরা পঞ্চায়েত কইরা দুই পঞ্চায়েত, ছোট সময় পঞ্চায়েত, মরাছড়া পঞ্চায়েত লইয়া আমরা বিচার কইরা জায়গাটা আমরা পাইছি। আমরা পঞ্চায়েতে আদেশ দিছে, এই জায়গাটার মধ্যে তোমরা চারা লাগাও। আমরা চারা লাগানি গেছি, তারপরে তারা পাঁচ ভাই মিলে হঠাৎ করে পাঁচ ভাই ছোট ছোট পোলাপান গুলাই লইয়া, চেয়ার দিন লইয়া ডাইরেক্ট আক্রমণ আমার উপরে। নাম কি তাদের? যে আক্রমণ করেছে তার নাম হচ্ছে, একটা নাম হচ্ছে লক্ষ্মীচরণ, আরেকটা নাম হচ্ছে প্রেম কুমার, আরেকটা নাম হচ্ছে রাজু, রাজকুমার ভূমিজ, আরেকটা নাম হচ্ছে লাল, আরেকজন নাম হচ্ছে রাহুল, আরেকজন নাম হচ্ছে জুটন। আচ্ছা, কতখানি, মানে, কতটুক জায়গা নিয়ে এই অবস্থা? এটা জায়গা হইব এখানে এমন হয় দেড় পা, আধাখানি দেড় পা, তার মধ্যেই থাকবো জায়গাটা। আমরা 5.5 খানি লোক জায়গাটার মধ্যেই এটা। Patimungni koktwma mankheno amchaio thangwi sogwikha police. Phiyaba tabuksak jora kebono romani koktwma kwrwi. Bureau Report, Chini Khorang. Tinini koktwma aswk jora twino, teibo haste hayung tei ha kotorni koktwma saimanani bagwi choyawi nai tongdi chini khorang. হৃদয় জুড়ে সোনার দ্যুতি, কতই খেলা আপন মনে। বিয়ের গয়নার বিশেষ সম্ভার। শ্যামসুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, খোয়াই, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। গরম আবহাওয়ায় আপনার যা করণীয়, পর্যাপ্ত পরিমাণে ঘন ঘন জল পান করুন। বাজারে বিক্রি হওয়া বিভিন্ন ধরনের সফট এবং ঠান্ডা পানীয় তথা অ্যালকোহল জাতীয় পানীয় থেকে বিরত থাকুন। ওআরএস ব্যবহার করুন তথা বাড়িতে তৈরি পানীয় এই সময় উপযুক্ত। বিশেষ প্রয়োজন ছাড়া দিনের বেলা বাইরে বেরোবেন না। প্রয়োজনে মাথা ঢেকে অথবা ছাতা ব্যবহার করবেন। অতিরিক্ত এই গরমে সুতির হালকা বস্ত্র পরিধান করুন। অধিক পরিমাণে জল ধারণকারী ফল তথা শাকসবজি আপনার দৈনন্দিন খাদ্য তালিকায় রাখুন। দিনের উচ্চ তাপমাত্রায় রান্না করা এড়িয়ে চলুন। খালি পায়ে বাইরে বেরোবেন না। পার্ক করা বন্ধ গাড়িতে শিশু কিংবা পোষ্য রাখবেন না। তথ্য ও সংস্কৃতি দপ্তর কর্তৃক জনস্বার্থে প্রচারিত। স্বর্ণকমল জুয়েলার্স, আপনার চেয়ে আপন। अरे, केबल वाले चाचू। अरे हाँ, इनके केबल वाले चाचू किधर है? राहुल, जरा इनके केबल वाले चाचू को बुला करके लाना, जल्दी। आप यहाँ खड़े होकर फूल सजा रहे हो, सब आपका वहाँ बैठकर इंतजार कर रहे हैं। पर ये तो फैमिली फोटोग्राफ है ना? अरे, फैमिली फोटोग्राफ है, इसीलिए तो तुमको बुला रहे हैं। आओ, जल्दी करो, जल्दी, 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 जल्दी। शाबाश। कुछ रिश्तों के बिना हम सब अधूरे हैं। जीटीपीएल, कनेक्शन दिल से।